Sorry, sorry. Tuni hong pau leuleu ning in ah, chairman nu in ah, thalawp huai tak in ah, Zomite sungah ama ding bek hi lo a, ama ding gel nai lo in ah, i Zomi, i Zogam galkapte a kipumpiang ngiat, gamlak, singkung lak, kawl lakah, lei lakah, sun khuadampi in ah a giakte adingin ah bang hangin ah huh lo ding hiam? Bang hangin ah puansilh nikte in khualum ding a koih beek lo ding hiam? Bang hangin ah an kam khat beek hi lo ding hiam? Bang hangin ah vaimim gap khat beek a nek theih nadingin ah tua zah hi lo ding hiam cih thalawpna tawh hong gen manin ah kei bang tha ngah mahmah ing in ah, kong gen nop ah kei bang bel tua tawh kituak sim in ah ka lungsim ah hih i huhna in zong endorse kici in ah, bangci a, api thauhkhan muh ci mani huh le panpihna hi cih pen hong gen nuam ing. Endorsement i cih ciangin ah, mipi in ah i galkapte i huh i panpih ahih leh amau gilkial lo ding a, thahat dingin ah, vanhoih hong nei dingin ah, i gam i lei teng khempeuh amau hong hih theih nadingin ah mipi endorsement i sam ding hi cih pen tua hong gen nuam ing. A diakin ah, Zomi movement pen no na mu ngei uh hiam ah, Zomi a kici pen 1912, sawm i a lai-a Pu Kam Hau ukpi sungah pen Pu Kam Hau upadi ah Zomi a cih pen tua khawng pekah a na om khin hi. Tua mah bangin ah 1970 kim pawl panin ah Lamka lam panin ah Pu Thang Khan Ginte, Pu Go Ginte pawl, a Zote mah makai in ah Zomi ZNC ci-in ah movement hong bawl uh hi. Ahi zongin hong hoih cih tak hong hoih na mah leh, a community lian pen khat in ah, a community min tawh endorsement a na piak loh ciangin ah deihzah in ah hong lawhcing lo in ah, lawhsam sim khat in hong om in, ahi zong leh mite lungsim ah Zomi hi ve ci-in ah a lungsim uah hong om to suak hi. Tua mah bangin ah tua teng hong om to in ah, i gam ah 88, 1988 a ziak hen hong om ciangin ah, democracy party sung democracy kibawl thei hi a cih ciangin ah, tua Pu Thang Len Pau te pawl mah makai in ah, ZNC hong phuan uh in ah, 1990, kum 90 kum in ah, i kiteelna hong hih ciangin ah Pu Thang Lian Pau le Pu Sin Sian Thang in ah MP hong lawhcing in ah hong hi hi cih pen i theih ding hi. Tuate ah pen bang hiam cih leh ZNC a spirit ci mai ni a, tua a ngimna uh bang om hiam cih leh, 1947 kum a Panglong spirit kici in ah, tua pen Pu Pai Uh Cho Khuan ai federal sanit, mi khempeuh liangko kikimna, equality mate cih bang dan, ahih kei leh khat le khat, minam khat le khat kitheihsiamna, Kawl nampite le mualtung mi namneute zong ah khat le khat kisimmawh lo a kitheihsiampihna cih dan tua lungsim tawh hong om to in ah, tua pen i ZNC te in ah hong bul let to in ah hong hih to ciangin ah, ZNC le ZCD i ngimna in ah bel bang hiam cih leh Zomite in ah i identity Zomi kici ngiat ding, ahih kei leh i Zo ngeinate, i Zo puan, i Zo hamte pen hoih taka kem ding cih ahi zong a, ahih kei leh federal democracy sanit gentehna in ah bang hiam cih leh Kupai Uh Cho Khuan, Zomite in ah Zogam ah thu nei a ei le ei ki-uk ding cih bang, minam dangte tawh kiliangko kikim ding, luhkhuan a zi nei ding, i gam sungah bang a, free market, free trade ci ni a, ei bang pen i hamphatna India khawng tawh highway nih bang a pai thei ding, tuate bang pen bel suak taktak a hih thei ding Zomite in ah Zogam a dingin ah tua teng pen len suak in ah, tuate a let suak mah bang ZCD in hong len suak in ah tuate pawl dan a kiom hi. Tua mah bangin ah hih Zomi movement pen hong om toto, hong om toto in ah, Pasian hehpihna tawh Sia Do Kham, US hong tun ciangin ah Sia Do Kham te pawl, tu laitak a ZPCC a CFO Pu Go Sawm Khup te pawl in ah Zomi Innkuan hong phuan in ah, tua pan hong kol semsem in ah, Zomi Innkuan bang pen community 50, khua 50 bang hong lian, hong lian mahmah hi. 2012 kum khawng man Pu Go Sawm Khup i makaihna tawh leitung bup Zomi Innkuan i kipawlna ci-in ah gam khempeuh ah EC member ci mai ni, online election ci mai ni, vote kipiakna tawh mi 12, New Zealand pan khat cih bang, ahih kei leh Norway, Singapore cih khawng, USA cih khawng ah, tua dan in ah gam tuamtuam pan ah mi 12 om in ah, tua teng tawh kiran to in ah, amau makaihna tawh i gam sungah TV center khawng neih theih nading, ahih kei leh i gam sungah haksatnate cih bang dan khawng in ah na tampi tak hong sem to in ah, ZIUSA bang in ah na hong sep ciang in ah bang om hiam cih leh, UNISOC tua pen thupi sa mahmah ing in ah, UNO sungah social lam a, economy i ci diam ah bang hi a ding, tua a ding in ah, bang hi a incorporated society a koih uan khat ah hong om zah dong in ah hong hi to in ah, deih tak in ah i gam i lei a ding, Zomite a ding in ah i suan i muan pen pai in ah hong om in ah, mi tam pen ahih banah mipilte, Zomi mipil tam pen omna mun ahih manin ah, deih tak in ah Zomi Innkuan min tawh hong om ciang in ah, hong nasia mahmah in ah, nasep a lian tampi tak i Zogam a ding hong sem to in ah, a diak in ah denai cih, Panglong spirit i cih, ZCD i ngimna pen, tua pen hong mualsuah nading in ah, 2019 kum ZIC KL ci in ah tua meeting lianpi tak tua zong pen Zomi Innkuan USA i sponsor ci mai ni, endorsement a piakna tawh kituak in ah, i gam pan in ah, gam tuamtuam, India zong in ah, koi tuamtuam pan in ah mi makai ahi, a makai a muanhuai mahmah a 80 bang, deih tak in ah conference pi thu deih tak in ah kikupna hong nei uh hi. Tua mun ah a diak in ah tu laitak a hong si khinsa i nainganzi, Wajin nainganzi ci diam ah Pu Cin Cian Thang te pawl ahi zong in ah, tu laitak ZCD ahi zong in ah, tu laitak in ah ZNP khawng a kuanglui ding, kuanglui te pawl ahi zong in ah cih bang minam kim ci mai ni hi, civil service kumpi nasepna lam a milian vive ahi zong in ah, a diak in ah India gam pan in ah Zomi Council le Zomi Frontier Line, Frontier ci ni a, gen a Zomi Women Association ahih kei leh Zomi Literature cihte pawl dan khawng ahi zong in ah, a tuamtuam mi tampi tak Zomi a ding in ah, a diak in ah Zo India gam sungah political science professor ahi zong in ah, nainganzi lam a makai minthang bangzah hiam khat tawh deih tak in ah kikum in ah, Zogam parliament ding zah dong in ah, India ci in ah hong hihnate uh tawh kituak in ah conference lianpi tak hong nei hi. Tua mun ah bang om hiam cih leh, tu laitak a i ngim ahi, ZPCC i ngim ahi, tua Zogam Charter ding zong pen tua lai a amau i a kikup teng khempeuh pen Zogam Charter a kibawl hi in ah, Zogam Charter a nung ciang a kibawl hi in ah, Zogam Charter a bawlte zong denai cih dan in ah, i upadi lam a a hat a siamte zong in ah, political lam a, political science university khawng a professor India khawng a omte zong i gam sung pan a nainganzi te mate zong hoih tak in ah kikum in ah, i gam i lei a ding in ah a hoih thei pen in ah bang hoih pen ding hiam cih tawh kituak a pen, hih pen i Zogam a ding ah, upadi ci mai ni, panih ding, i Zogam a ding in ah mucian khat deih tak a hong soi uh hi in ah, tua pen tua i ZPCC in tua pen a kilen suak hi ci in ah tua hong gen nuam ing. Bang hang hiam cih leh, hih in pen i Zogam a ding in ah conference a lian, Zomite khempeuh kithuahkhopna, mipil khempeuh i kithuahkhopna, leitung kiu li pan a kimukhawm a deih tak a kibawlkhopna, kuamah a kankuat ci mai dia, kuamah a lehdo, kuamah a thukim lo om lo in ah deih tak in ah ahi uh ahih man in ah thupi mahmah hi cih pen tua hong gen nuam ing. Tua sungah khat om in ah i lan ding nangawn zong pen, tu laitak a i hih Zogam a lan pen tua pen in ah, India pan in ah Zomi Council makaite zong in ah, ZRO, ZRA te zong in ah, tuate pan in ah Kawlgam a society, civil society a omte in ah a zat ding in ah, a zat theih ding in ah ci in ah tua ni a pan in ah a ap uh hi in ah, tua ahih man in ah leitung bup ah Khuado i bawl ciang ahi zong in ah, Zomi Nam Ni bawl ciang in ah zong in ah, tournament ci mai ni, tournament hi bawlung suih khawng in ah pawi tuamtuam hi neih ciang in ah, i Zogam a lan pen kikhai zihziah in ah tua pen in ah i Zomi a ding in ah hoih mahmah hi cih, i Zomi a ding in ah thanghuai mahmah in ah, a diak in ah i mitkha ah Zomite a ding in ah hih i Zogam a lan pen ei a ding i symbol khat hong hi hi. I Zopuante zong Zomi a ding in ah symbol khat hi a, minam dangte in ah hihte a muh ciang ah, aw, Zomite hi maw, hih puante zong Zomite hi maw, a muh ciang hihte Zomite hi cih bang dan in ah mite hong ciaptehna khat ahih man in ah hihte zong deihtak promote ding kisamsa ing. Tua mah bang in ah hih bang dan in ah na kipaito kipaito in ah a diak in ah hih KL 2019 Zomi International Conference pen tua a a kithukim a lihsa a kithuk a hoih a sak teng khempeuh pen a tak in ah draft kisuai in ah, a draft Zomi Zogam Charter hi in ah, tua teng khempeuh pen deihtak a, a taktak in ah a cian hi in ah, deihtak in ah conference om kik ding cih a vai, i vaihawm hang in ah, bang om hiam cih leh Covid khawng om to in ah, tua khit ciang a gal leitung i Kawlgam i buaina teng tawh om lo man in ah second conference, Zomi International Conference pen a kinei zo nai lo suak hi. Ahi zongin ah ni khat ni in ah neih zawh ding pen i lungsim ah a nei hi hang. Tua ahih manin ah a diak in ah bang om hiam cih leh hih Zogam le Zomi a ding in ah, Zogam bup a ding in ah, Zomite omna leitung kiu li a dingin, Zomi community a ding in ah, i gam le i lei a ding in ah a hoih penpen in ah Zogam Charter hi a, na theih nai kei lo na, na sim zel leu cin Zogam Charter hi a, tua Zogam Charter i ngimna pen in ah, denai cih dan in ah a kimawk phuat hi lo in ah, Pelung spirit pan in ah Zogam, Zomi identity ci mai ni, tua pan in ah ZNC ahi zongin ah, ZCD ahi zongin ah, tuate i ngaihsutna ngim le muannate, tuate pan in ah kilakhia to ahih manin ah, hih kan a Charter a hoih, hih kan a ngimna laibu ci mai ni, draft pen mailam ah deihtak in ah i hih zawh le a behlap to ding bek hi lel a, hih pen in ah a bulpi principle a cian ahih manin ah deihtak in ah ni khat ni in ah deihtak a i bawl to zawh ding pen zong thupi ding hi cih pen hong gen nuam ing. Tua mah bang in ah Zomi Zogam a ding in ah eite in pen i galkapte zong in ah, i Zogam a ding nasemte zong in ah, tuate pen enrols pen mihing khat ciat, Zomi khat ciat in ah i neih ding hi in ah, community khat i khat veivei ka ngaihsut kik ciang a nung deuh bang in ah Zomi Innkuan USA in ah nidang in ah a nasepna pen hoih tak a lian mahmah napi in ah tua pen hih Zogam Charter khawng a hoih mahmah khat pen bang hang in ah hih, bang ahi a, ZNC, ZCD i spirit pen, Pelung spirit khawng pen endorsement pen nawn lo hiam cih khawng pen khat vei ka ngaihsut ciang a bang hi mawk hiam. Zomi huh nading pen, huh ding cih i lungsim pen, gen dena na endorsement, endorse, thauhkhan muh, thauhkhanna, thauhkhan hi cih nai ve. Endorse pen lakhia leng bang ci ding, a kankuat hi ta e. Tua ahih manin ah ka hih nawn kei ci leng pen ka kankuat hi e cih tawh a kituak hi in ah. Tua ahih manin ah pen bang hang in ah hih a hoih i makai misiam mipilte i gelh hih upadi cian pen hih, bang hang in ah eite in ah zui nuam lo ding hiam cih pen ngaihsut huai mahmah. Tua ahih manin ah 2019 ciang khit ciang in ah, i gam hong buai ciang in ah makai zong kikhel, hong kikhel in ah USA bang pen i pa hi in ah, leitung bup Zomite a ding i pa hi in ah, ahi zong in ah kuamah kuamah in ah endorse pen lakhia tuan lo in ah, la endorsement la piakna om tuan lo in ah kilamdang tuan galkapte a ding zong, bangmah ZIUSA min tawh a sepna zong khat zong kimu nawn lo hi. Ahi zong in ah hih ci om lel le hoih ding in ah hong lakhia sawnsawn uh hi ci a bang cih ding cih ngaihsut huai mahmah. Ahi zong in ah, ni khat ni ciang in ah hih zah a laibu hoih, hih lai ngimna hoih pen bang hang in ah i taisan ding hiam cih pen mipil khat in ah ni khat ni in ah tamangthang khat pen hong tawh kibang a, tuate ni khat ni in ah hih lo ngan om lo ding hi cih pen ni khat ni ah i innpi ah, Zomi innpi ah deihtak in ah nong ciah kik ding uh pen kilunggulh mahmah hi. Taupa pen a pil pen a hat pen na hih man un ah hih i Zomi innpi ah hong ciah kik a, inntek hong semin, makai hong semin ah, hi ding a, nong pai kik ni ciangin ah bang hiam a lim penpen sa hong kigawh ding a, tutphah a sang penpen hong kipia ding hi cih pen tua kei ngaihsutna le bang ai a ZPCC i lunggulhna zong, kei gen pen kuamah hong kankuan kenteh cih hong gen nuam ing. Tua ahih manin ah Zomite pen bang hangin ah na hoih i sepsa khat pen bang hangin ah sem nawn lo ding hiam? Gentehna in ah, ZIUSA in ah tu laitak bang pen kei mun dang pan a om ka hih manin ah hih Zogam Charter endorse lo cih khawng bang pen siang gen leng ah mun dang a om Zomi innkuante tawh gam tuamtuam a om Zomi khempeuhte tawh pen kisai kha lo hi cih zong gen nuam ing. In a dang a ten pen kithauhkhana kizui hi cih pen tua zong gen nuam ing in ah, tua le tua ahih manin ah Zomi movement hoih sa veve in ah tua dang a om thei ding leh bang hangin ah ZPA lo, Zomi thauhkhan het lo, i Zogam Charter a deih het lo, ahih kei leh Zogam a lan a deih het lo, Chin movement nuai a a omte khawng tawh peace va bawl ding in ah va hih kawnkawn ding cih khawng zong sang in ah, i movement a kibang Zomi movement a a om, Zogam Charter nuai a, Zogam a lan nuai a a omte pen om, i kipawlkhawm zel leng hoih lel lo ding hiam, nuam pen lo ding hiam, i lungsim a kibang hi lo hiam, i movement kibang hi lo hiam, i common issue a kibang hi lo hiam, common goal a kibang hi lo hiam? Tua ahih manin ah, thu pen ngaihsut huai mahmah hi cih zong hong gen nuam ing. Tua mah bangin ah Charter thak khawng va bawl ding cih khawng zong hong nuihzak huai mahmah ding in ah, Zogam spirit, Pianlung spirit ahih kei leh ZNC Zomi spirit khat i ngimnate tawh a kibang lo Charter a om leh zong pen peng veve ding hi in ah tua zong tua ding. Tua ahih manin ah Zomite pen kipumkhatna ngaihsut ding thupi sa zaw ing in ah, ni khat ni a ei teng a makai i hangin ah, ni khat ni in ah a makai hong kikheng lel ding ahih manin ah, i tangthu pen hoih takin ah, tangthu hoih at zaw in ah, tangthu hoih sut zaw in ah, i khangnote, i nungzuite pen hoih takin ah lam hoih lam man ah paipih leng hoih zaw ding hiam cih pen tua hong gen nuam ing. Ei teng kipawlkhawm in ahih leng pen i galkapte bang hoih takin ah makaih zo in ahih lehang pen hoih ngel lo ding hiam cih hi. In ah tua kawmkal lakah i update news khat new hong gen ning in ah, tu laitak pen bang hiam cih leh tuni in ah, galkap training thakte man in ah tuni in ah tentan senna nei ding uh hi. Tuni nai 2 in ah tentan senna puai a khan a na nei ding uh hi cih pen tua zong hong gen nuam ing in ah, tua mah bangin ah i galkap thakte zong thangah mahmah in ah, mai a om, front line a omte zong amau mun ciat ah hoih takin ah cidam tak, lungmuang takin om in ah, gal hoih takin ah ready sa in ah om in ah, a diakin ah i kim i pam ah zong gentehna in ah hua, a tungah ei ki om in ah, a khangzang ah, hua PDF, PDA te khawng om in ah, ei hih manin ah cihna ai khoih nuam lo cih dan zah nuam in ah ki om in ah, kicidam tek hi cih pen hong gen nuam ing. A diakin ah tu laitak khuadam mahmah, khuadam ahih manin ah, den in ah chairman nu i gen mah bangin ah puansilh nikten kisam ding, puanlum kisam ding uh hi. Tua ahih manin ah bangci bangin ah organization, ahih kei leh kipawlna tawh hi zongin ah, ahih kei leh kipawlna tuamtuam ahi zongin ah, kidong khawm in ah pek khat pek nih, ei lang ei kiangah second hand pek nga sawm khat mante bang pen a thakin ci leng 200 300 man a mang bang hi. I cih ciangin ah tua pek nih pek thum man tuate kidong in ahih leng i gamah puan hoih na na lei thei mahmah ding uh hi ciangin ah, khua kipawlna ahi zongin ah, ahih kei leh innkuan khat ahi zongin ah, pawlpite ahi zongin ah, deihtakin ah pangkhawm in ah i khua lamah khak leng hoih lo ding hiam? I naupangte lo hiam? I tate lo hiam? Amau hih zah in ah i gam a lei a dingin ah, singnuai gammual ah gilkial dangtak in ah, khuadam in ah, ei ni khat zan khat lo i va geh zong haksa mahmah, gam i va geh zong haksa kisa in ah, amau pen tua bangin ah a kum a kha omte pen bang hanga pahtawi in ah, bang hangin ah huh lo ding hiam cih pen tua hong gen nuam peuhmah ing. Tua ahih manin a hun om hi. Tu in ah Christmas hong tung kuan ding ciangin ah i khua kipawlna ahi zongin pawlpite zong in ah deihtakin ah i galkapte kuan a pawi bawl nading, an kam sa kam khat a nek nading un, a gilvah nading un ah, leitung bup Zomi a om community omte khempeuh in ah ngaihsut huai mahmah ding hi cih zong gen nuam ing. Pawlpite ahi zongin ah, biakna pawlpi ahite ahi zongin ah, tuate zong pen kipawlkhawm in ah, a thauvui thautang lei nading i ci kei zongin ah, gilkial dangtakna a gilvah nading un ah, kha khat beek in ah, kha khat in ah teng 200 bang a kikhak hi a, teng 250 bang hi a, bang hangin ah pawlpi khat in ah, aw, tu kha in ah ko hong hih nung ei, tu kha in ah ko hong huh nung ei, galkapte an nek tui dawn lampang ahi zongin ah, ahih kei leh zi datsi ahi zongin ah, ahih kei leh puansilh nikte ahi zongin ah, antang tua ah, cikhum tua ah, cih bang dan in ah pangkhawm lo diam? Amaute hangin ah i khuaitui a bit a lum hi. Amaute hangin ah i khuaitui ah i innkuanpihte pen logo singpua thei vak thei in ah om uh ahih manin ah lungdam huai mahmah hi. In ah tu laitak pen a diakin ah hih pite, PDF te pen amau zong a lom a lom in ah tawp ziahziah, taimang ziahziah ahih manin ah thaniam mah, thaneu mah, thaniam, thakiam mahmah ahih manin ah tu laitak pen Tedim panin ah pawlpi kikal pen mawtaw zong a kipai thei ta cih zong teden hoih khat hong hi in cin ah, mawtaw khawng hoih tan pai thei na hi leh pen nidangin antang ip, tu laitak antang ip khat teng 3 bang a man ahih leh mawtaw hoih tan hong pai thei leh bang hong man ding, teng 1 le lang maw, teng 1 maw cih bang dan zah dongin ah Tedim khawng pan ah, Kawlpi ang tua ahih leh hong gentehna a lang bang kiam zo ding ahih manin ah khua lam a omte hi an nek tui dawn ding haksatnate bang pen hong kiam tuam ding in ah tua pen thungetna tawh i gam i lei dai tak a om theih nading pen thunget, deihtakin ah thungetna tawh i panpih ding pen kisam mahmah ding hi. Tua ahih manin ah i galkapte a ding thungetsak ding hi hang, thungetna tawh pang ding hi hang. A sum a pai gamdang a omte zong pen sum le pai nei ahih manin ah, sum le pai thalawh ahih manin ah, i nek tangtang ahi zongin ah, an pham ahi zongin lupite bangin ah cih bang dan i piak ding pen i mawhpuak hi cih pen hong gen nuam ing. Bang hangin ah pia lo uh hiam, bang hang pia nuam lo hiam? I gam i lei a en kik ding a eite gamdang a tung hi hang. Joseph zong pen a sanggamte a va pai ciang a sanggamte in thah ding tangin a ci a zuak mang khat pen a that mah bangin ah Joseph pen Egypt ah ulianpi khat a hong om ciangin ah, uanzi khat a hong om ciangin ah Egypt ah ama khut sungah hauhna teng an nek tui dawn a salpi pen Joseph in na nei in ah a sanggamte buh tawh a va pai ciangin ah a man deihtakin ah na puasak in ah a tawpna kigen khiak leh sanggamte bang dah luai in ah, aw, i thah sawm i naupa hi lo hiam, hong that ngel deuh, hong man deuh, thong khia deuh e ci hangin ah Joseph in bang ci, ute aw, heh kei un, lau kei un, note hong en kik ding a Pasian vaihawmna in ah note in ah tua bang dan in ah vaihawm in ah kei lai an om hi ing a cih bangin ah eite pen i gam i lei a en kik ding in ah Pasian in ah i khuaitui singnuai gammual panin ah hih gam thumna hong tun ahih manin ah i gam i lei i et kik ding pen khuaitui a gilkial, i khuaitui, i galkapte pen deihtak a i et kik pen thupi mahmah ding hi. Tua ahih manin i piak nop leh zpcc.net ah zong kipia thei a, website panin ah kipia thei a, ahih kei leh i kim i paam khua tuamtuam panin ah ZPCC i agent, ci mai ni, member, makai, representative zong om ding a, a kua khempeuh ki-contact thei ding hi. Nidang dan i piak ding pen thupi mahmah ding hi. Nidang a nikum a i piak pen tukum a kine thei nawn lo in ah, nikum a i piak pen nikum a amau nan na ne hi. Tun mi khat in ah an nek khat tawh kinungta zo lo a, a tawntung a ni khat in ah nih vei thum vei bang kine ahih manin ah bangci nuntak uh hiam cih ngaihsun zong ngaihsut huai sa ing. Tua ahih manin ah khat vei beek pang kik in ah i vek in ah ma pangkhawm ciat leng hoih lo ding hiam? ZPCC nong piak nop uh leh nong muan uh leh ZPCC pen muanhuai penpen hi. ZPCC lo ngal a sem om lo hi tu laitak pen a endorse a puia pen ZPCC lo dang om lo hi. ZPCC bek in a pia hi. ZPCC zong haksa mahmah in ah minam ei sung i kilem loh man in ah, bang ai a sum le pai zong kingah zo nawn lo in ah cih dan khawng note theih mah bang in ah tua dan ahih man in ah ei a upa, ei a pate, nu le pate kitawngtawng in ah i leng pen inn lama om i galkap i tangval note pen a na ngawl ding cih dan ahih ciangin ah eite pen kipumkhat in ah sum le pai khak lo ding hiam cih pen tua pen tha hong cial kik hi. Hi in ah Pasian in ah thupha hong pia ding hi. Inn lam hoih taka i et kik leh, i nung i ma i et kik leh Pasian in ah thupha hong pia ding hi. I sepna tung pan thupha hong pia ding, cidamna hong pia ding, gualzawhna thupha hong pia ding, kampaina, daupaina thupha hong pia ding hi. Tua ahih manin ah Zomite kipumkhat in ah deihtakin ah na sem khawm lo ding hiam? Thu dang om nawn lo. ZPCC lo ngal in ah endorse a pia om lo in ah i galkapte pen tu laitak pen haksa mahmah, nek le tak zong haksa, kua la dam cih dan hi in ah, deihtakin ah mapang khawm ni cih tua hong gen hi ning in ah, comment na khawng na deih uh, na gen nop uh om leh zong hong gen un la, tua tawh kio khawm ni in ah, tua hi lo diat in ah tua teng tawh kei a ding in ah ci phot ni ei, lungdam ei. Hello. Lungdam ei, Pu Hau Mung, nong zom to dia. Pu Hau Mung in ah, hong zom to ding in ah Pu Hau Mung cial leuleu hang ei. Om nawn tuan kei, siamah, siamah lun nuam hang ei tuni ciang. Topa ompihna ngah hi manin ah, tua lungdam hang. A kuamah ciat tuni ciang thungetna tawh ahi zongin ah, sum le pai tawh hong panpih mimal khat ciat tungah nakpi takin ah lungdam hi ung cih tua lungdam hong ko hi ing ei. Hi nuam nawn tuan kei. Dotna khawng om hia? Comment. Dotna, dotna bel om kei. Nidang sangin ah zong i laigelhte pen zak nop mahmah maw. Thangah huai mahmah hi ei, kikhangto mahmah cih ding hi ei. Kum nop om leh, kum to lai ni, Pu Hau Mung bang gen nop om hiam aw, hong kum, hong ci to ve le. To, to ni. Tuni nai 2 hi ven maw? Pawi bawl ding, gual tentan sente. In lungdam huai mahmah in bang le bang le. Na pen i sep nak le zong langpang zong a om hi toto pah. I sep le langpanna om hi pah lel in ah. In kei bang hi langpanna cih khawng bel ahih leh i sep nak le kilangpang ding hi in. Tua pongman i sep toto suak nak le mailam ah kigualzo veve ding cih kei bang ngaihsun ing. Nang bang koi bang na ngaihsun hi? I galkapte bel amau cin le ha a na suang a, a na om uh hi in ah. I piak zawh le van hoih nei ding uh a, i piak zawh le a khua uh lum ding a, i piak zawh le a gil uh vah ding a maw. I piak zawh le gil vah in khua lum in ah van hoih nei zo le amau zong hong maitai ding in ah a lungduai ding hi. Galkap i cih pen, pia kei in ah gilkial sak in a leng pen a lung uh ngot thei ding hi. Tua ahih manin ah a sepkhelhna, a bawlkhelhna khawng i cih zong pen siang gel le hang ah mipi lam panin ah, i gilvahsak zo lo diam cih khawng zong ngaihsut huai in ah. Ahi hangin amau bel i gam le i lei a dingin ah, i mipi mai-ah a lungtang kham ah, lutang khang ah a na om uh hi in ah, sihtanpha a na om uh hi in ah, pahtak huai le, bangci dia salam piak huai sa ing. Tua ahih mah bangin tua bek hong hi lo in ah, i mipi in ah deihtak in ah, gawl bang in ah, i gam i lei pen gawl bang a amau a gawl a hong a ding uh hi in ah, tua ahih manin ah bang hang a gilkialsak ding hiam, bang hangin a huh lo ding hiam cih pen ka lungsim khat a om in ah, amau bel i piak le i piak bang a ne ding uh hi. A kisap le Kawlkai nangawn zong, Singkai a ding in ah, tua bang nangawn zong a ne ding in ah i gam i lei a ding in ah kipia uh ahih manin ah, bang hangin ah phawk lo diam cih hi ei. Lungdam hi. Mipi pawlkhat ci ding maw, muhna kikapna khawng om kei le pen huh lo ding a, a tuat pah pen a Zomite sungah hon khat om ci leng. Tun Kawlgam nainganyi tawh kizui in en to le hang election pen amau ei deih deih lo tawh kisa lo amau sem to suak ding hi in ah. Tua election bang man to le amau a deih kumpi man hong sem to dingin tua banga tua le ta PDF teng lang bei ding. Ahih tak cianga tua nauhpai ah tua sanga zong hong thanem zaw thei i galkapte. Ci leng tua munah bang na vaikhak nuam a, mipi lamah mipite tungah ci ni. Ciang gen leng tu laitak bang pen tu dia, bang ci dia i gal taktak ding ahi lo ding uh hi na, i gal a ngom khang ban uh na, ei lei kikap a, ei lei a kisui na, i sum tampipi bei a kikap in a kisulum hi a. A takin a, a final a ding bel Kawl galkapte mang hi na. Tua ding a, ei taka mipi kiging a deih takin a sum le pai tawh deih taka bulphuh a, pungvuh a, sum tampi tak pia a, van hoih tampi tak nei a, galkap zong hoih taka tam, a om thei zahzah in a, deih tak kisin a, ready sa om ding pen thupi ding hi ci zong tua in um ing in a. Tua mah bang in a, kikap pah phakphak khawng a Kawl galkapte tawh zong a thupi hi mah in a. Ahi zong in a, nainganzi ci pen sabuai tungah gam i ngah nading in a, lei i ngah nading in a, khuanazi i ngah nading in a, thau i thau tangah i kikap sang a pen sabuai tungah tukhawm ding in a, hoih taka amau deih ciang bang zah hiam, ei deih ciang bang hiam ci a, dialogue bang ci dia tukhawm a i hihna in a, a tomna Zomi bitna, bitna taktak bang ci dia stable taka mipi safety a om thei ding cih ahih manin a, tua ding ni pen a ngak hi hang, tua ding ni pen deih takin a, a kisap le thau i thau tang tawh ei zong lak kei hang a cih dan te pawl hi cih na te bang mu ing in a, nainganzi cih bel cih dan na tun a, tua myopai mahamei te pawl van a lak te khuapi te khawng mi a tul a tul a sia a om pen tun a i lawmten pek a thau tang khat zong gin lo a le a piak kik uh kul cih dan te khawng hi na. Tonzang khawng ni khat ni a i piak, a piak uh kul le lai maw. Galkapte mah in a hong uk ding hi lel in a. Tedim zong a mansa. Falam khawng tua dan mah hong hi lel ding in a. Tua i bang khat theihna ding in a bang, tua mah sung in a bang ciang in a kiholemna nei thei ding hiam cih te pawl thupi mahmah ding hi. Tua i te ngaihsutna mah. Lungdam hang e, in i gen zel mah bang in a, eite pen i minam galkap ZRA le Eastern Command pen bangzah tan Kawlgam sia in hoih in hi ta le a kikhawl ding hi lo. A PDF te bel i gen zel mah bang a tun election hong man le hong mah a man ding, tun zong a beibei hi ta in a. Ei minam galkap pen i thanem hun om ding, i tha hun zong om ding. Ahi zong a kikhawl nawn ding hi lo a, pongman a kikalsuan ding ahih manin a, a kuamah ciat in a lungke het lo in, i makaite ading in a thu ngetsak in a, i makaite i hawmthawh leng ei mahmah a mun a paito a semto ni cih kei leh, i makaite ding thu ngetsak in a, amau nek le dawn ding, nisim in a mi 200 300 i nek le dawn pen khatvei piak tawh hi thei lo ahih manin a, a kicing hi peuhmah lo ahih manin a, a dam lo zong om den, a cina zong om den cih bang. Tua banga nisim in ah zingtawh amau zong an ne lo a om thei sam lo ahih manin ah a kuamah ci-in ah lungkia het lo in ah mapang tawntung ni cih tua ken hong behlap suak ing ei. Siamah Lun i nang gen nop om lai dia? Om kei. Lungdam ei. Na pau, ina lungdam ei maw, lungdam ei, a kuamah peuhte tunga i vekin ah lungdam ina, tuni ina i gen mah bang ina, dena hong kiholimna vuah a ci, a kikum mah bang un ah ei pen hih Kawlgam siatna hang ina galkap a kiphuan hi lo ina, i gam le i lei a ding ina galkap a kiphuan i hih man ina, Kawlgam i siatpakna tawh a galkap a dingpak hi lo i hih man ina, i gam a ding a ding i hih manin kikhawl lo ding ahih man ina, tua pen mipi in ah i tel mahmah ding, i theih mahmah ding, tua pen thupi mahmah a, tua ahih ciang ina tuni ina i gensa, dena i gensa mah bang ina, i comment te khempeuh i et ciang ina, nidang a i comment tawh kikhai mahmah ina, i comment te zong thangah huai mahmah le nakpi tak ina i kikhangto mahmah cih zong mukhia i hih man ina lungdam ina, tua ciang ina hih teng khat ah a kigenna mah bang ina, bang hiam cih leh ei pen i USA kumpi in ah hong sapna hang ah, hih hong sap theih nading, a i tun theih nading a pen a USA kumpi lungtang a lawng pen Pasian hi cih pen i phawk den ding, tua pen zong hoihsa ing. Ina, Cin Do Kham hang zong hi lo, Go Sawm Khup hang zong hi lo maw. USA kumpite in ah hong sap theih nading, tu na bang hi leh India gam ah bang hi leh pen ei pen Pasian in ah, ei pen i nuntakna ngaihsun leng nak tualniam mahmah in a hau vanglak pe pen i hau hang in ah, a zawng kitam zaw in ah, tu laitak bang a hi leh pen India gam pan in ah refugee khat paikhia ding hi leh pen mi khat ciang a, a kumpi in ah teng nga ngen ta maw. Tua ciang a tua refugee a om tungin mipi khat tungah teng nga hong ngen in i paikhiat nading hi leh pen bangzah ta na UN in hong paikhiasak zong a paikhia zo lo ding tam lua maw. Tua pen Pasian hi in ah, Pasian in thei in ah a mawk liuleu a hong kipaisak tua pen kua hiam cih leh Pasian ahih man in ah, den a i gen mah bang in ah tua Pasian in ah bang kitangsamsa hiam cih leh, na gam i gam mate, aman kum tampi tak a kep i gam pen Pasian in ah tuni in ah nang le kei in kep hun sa ta, nang le kei i lungtang Pasian in lunggulh ta ahih man in ah tuni in ah hih bang a piang hi. Tua hi ciang a hih bang a pianna pen bang hiam cih leh Pasian in ah nang le kei i lungsim mate, lunggulh deih ahih man in ah tuni in ah a thupi mahmah i lungsim pen i gam a ding in ah i piakkhiat ding. Bang hang hiam cih leh tu in ah hih USA gam ah na om a nuam na sak zenzen hang, hih USA gam ah om a nuam na sak zenzen hang in ah na kum hong tam leh pen Zogam ah na ciah nop loh hong phamawh ding hi. Bang hang hiam cih leh hih USA gam sungah pen na na sep kei leh bill kipia den ahih man in ah i kum a tam ciang in ah, i kum a tam ciang in ah tuate pen inn bill, i motor bill te pen kipia zo nawn lo ding a. Tua hi ciang in ah, tua ciang in ah i gam le i lei ah i ciah loh hong phamawh ding hi. Tua hi ciang a tua i thahat laitak a i gam le i lei pen i zun zawhzah a i zun ding hi a. Ahi hang in ah en i zun hang in ah Pasian in ah hong tonpih kei leh lem lo ding a, Pasian in ah hong tonpih ding a, Pasian in ah hong kalsuanpih ding a. Pasian in ah Israel mite Egypt ah tawlkhat salin a koih mah bangin tawlkhat hih tengah hong koih hi a. Tuni in ah hih gam sung i nuntakna tel taktak leng pen i teek ciangah i nuntak zawh ding pen haksa mahmah ding. Ahih man in ah nakpi tak in ah i zun theih bangin mate Pasian in ah zun hun hong pia ahih man in ah zun ding hi hang, kem ding hi hang, puah ding hi hang. In ah tuni in ah nang le kei i kilungsim, i kipumkhatna pen a sem ding pen Pasian hi. Tu in ah star hong piate tungah zong nakpi tak in ah Lungdam nuam hang maw, tua hi ciangin ah, den a i gensa mah bangin ah, khuadam hi, i khuadam pen phawk ding hi hang. Tu-in ah khuadam pen i phawk lohna pen, kum tam sim pianin ah khua a dam ngei lo ding khawng kisa kha in ah, gil a kial ngei lo ding khawng kisa kha hi. Ahi zongin ah tuni-in ah, Joshua sungah Topa in ah i bang, a na vaikhak mah bangin mate, na tate tungah gen kikkik un a cih mah bangin ah, khatvei i nuntakna luite ngaihsun kikkik in ah, i gam sungah maw, i gam sungah a suahtak ding pen tuni-in ah kua khut sungah om hiam cih leh, ei i khut sungah om a, tua pen i lungsim i pumkhat nak leh tuni-in ah a gilkial tampi tak i gam sungah om maw, i mu thei lo tampi tak om. Tuate pen ei i nopsakna khat lel le ei i vang neih nopna lel khat maw, ahih kei leh en i kiphatsak nopna lel khat tawh mate, i paukhak pen tuni-in ah, aw, hih pen man kei, kei i nuntakna in ah Pasian in ah mite a honkhia ding a, kei Pasian in hong teel hi, kei nasep theih pen ahih leh pen tuni-in ah ka zuih a kul leh ka zuih ding hi cih lam a i lungsimte pen kiniamkhiat a, i lungsimte pen i gawmkhop ding pen thupi mahmah, thupi mahmah ahih manin ah, tuni-in ah a gilkial dangtakte ngaihsun ding hi hang, i kiphatsak ciang i puan neih loh lamte ngaihsun kik ding hi hang, i gilkialte ngaihsun kik ding, khedap nei lo, phalbi a khedap nei lo a i om laite ngaihsun kik ding hi hang. Tua hi ciangin ah tuni-in ah a piakhia nuamte in hong piakhia un. Ko pen a gen, a piakhia ding. Tu-in ah, tuni tan Zogam galkapte in an a nekna pen bang hiam cih leh, hih teng panin ah a kigenkhia hi a, lungsim a lawng khatte in ah na piakkhiatna uh i gawm ciangin ah amau tuni tan an a ne hi. I piakkhiatna a tam ciangin ah amau a lim ne a, i piakkhiatna a tawm ciangin ah amau a lim lo a ne hi. Tua pen, tua ahih manin ah tuni-in ah i piakkhiatna pen kitangsam mahmah ahih manin ah, i sit het lo in ah, ken ah Zogam a dingin ah tua zah khia khin ning, ken Zogam a ding tua zah pia khin ning, tua tawh kila zo nai lo maw cih hi zaw lo in ah, aw, ken tua zah ka piak hi ven, tua teng pen i cing zo nai kei mah in ci ei cih lungsim lamah i lungsim pen i hon ding cih tua kivaikhak khak nuam hang in ah, lungdam in ah tuni-in ah hong etsak mi a tawm a tam hi lo in ah, Pasian in hun hong piak man ah a kigen, hong kigengen hi zaw ahih manin ah tuni-in ah Pasian phalna hi cih phawk tek ni in ah, lungdam in ah, lai pen na sial zel un la, a lem ciangin ah hih dan in ah hong kigen to zel ding hi a, tua khit ciangin ah a diakdiak in ah i lungsim sungah mate, mimal ahi zongin ah, pawlpi ahi zongin ah, khua kipawlna ahi zongin ah, beh kipawlna ahi zongin ah, ko tua lu nuam ung ahi zongin ah, ko Zogam a dingin ah tua piakhia nuam ung a ci i om leh zong pen kingah hi, kihong hi. Ahih manin ah tuni-in ah a kitangsap pen i gen kul lo in ah i theih tek ahih manin ah, tua pen phawksa leh ngaihsun